Tabuk hai jora rogo fano tipra hodawo hinke shikal mutai hine yashi Sulaimani tabuk botongkho obahaino mangpli kasoi fika bishalgor ardi block bai khopjak Narendra Deborma kamio umordok chini bukhu Joshua Debormano shikal kereng hine butok khaileka kamini likuro bunai rok ungkha Uttom Deborma Sanjay Deborma Rahul Deborma Angur Deborma o khorok brino ereng Joshua Debormano majra beru hine bishalgor nai mithang khoro affair boklai jakha Jayawai nai tongdi Nokbat News Ani bung sagrari. Ani bung Joshua Deborma. Nono je sekal nei je sil salai tongmani nang sekal da. Abo borong mutai man hene nai borong no saiman sinai. Abo mutai man. Eko Susita Deborma. Susitra Deborma. Susimita. Nono sekal nei je majra nai sabo. Susita Deborma. Susimita Deborma. Nono sekal nei bo silsawo. Silsawo ang sekal manu hirinya. Nengle sekal dareng. Ang sekal dareng tam dung aborong nang saimaya. Boleh nono nuda nuka Susimita le. Sira nuda nuka na sira sikana. Ang sari sal paikala deli si samu tang jauh yo horong gue payu wak ada diu tonggo sawo. Niji samu cana boja si tan kurui. Nengle obo hairok samung klai madar to. Ang amti sakal matai saimaya si. Nono le sabo buka. Susita Deborma nibon babu bu. Oro busu. Sajana. Celarong boda tong buri rok. Buri kurui salarong mamang. Celarong mamang. Tamu bai buka. Abo patham sekal no. Sekal manu hene ani patham yapang ahai si. Dalai ni painai mela talangi waksa ada ripainai. Heper talangi painai ang yak suinyai. Tinil marang lota hui painai tinilang lengi taka sabu songle sabu salia hene marang lota hui painai. Waksa ada ko borong dara naharoi. Nogo tangnya yak sui kalai thumala at kasa nogo habuinai ang sakal manupu. Nini logini khorok tamdok bor khari hoka. Dogor lati phungchar bunyai. Bol logi nini logi wo khorok tam tongo. An logi ba khorok tam tongpu. Toro to. Kerei ang saicong do. Go bahai kele boro khorok tam tong ni saima. Siro borong bahai kele khorok tam tong hini. Boro nuk boro. Boro ba nukhana sira. Ang la yang go se duk ko mela du thang. Nuda nukhana susung ka nungle. Ang songjak bala an logi boro khorok tam tong. Bumung rok saide man hun. Sakal an logi khorok tam tong man. Je tongnai rok ni bung da saiman hun. Ani logi tongnai rok sabo phaika ba norong nu de nukha ba bung de saiman bala he nono bukhalai ong khoranu. Bumung nokhonai. Goneng le saide man. He bora ang sakal borong ni bung saide man nungle. Ang ani logi borok sikari samno sanai samno silnai ba. An logi nono mane sekal rungguh ni borok bulai kya nungle. He bora ani logi borok sikari ang sabun bung no silnai. Borong ni poromanda to. Hingal ang hingka. Poromanda tong borok ni. Borok ni pormantare tong ya abo borong sabun no sondo khale sabno sondo ko abang saimai asi. Bahake sekal nei nono borok chongui mangkha. Abon ta borong no borong saiman ta bahai kala sakal hini chongui man. Bo pondit bo mutai bo gerunga bo san. Mutai. Kali puja manjak pu boni basaju kali puja manjak pu. Bumung tamo. Sujita Deborma. Bo mane kali mutai manjak. Kali matai manjak pu. Bo dasha. Mane nono sekal nei. Ang sekal man hene bonu sawo. Hingale sekal man hene bonu sawo hingale ang saka ana himdi hene talangu. Patham ani yaksu paina thoka. Thui paina borong tam khalake ana ani satare sangwani o dubno romni o kutung bole. Nung sakal baya tha ora bara satare dubna ora kutung. Sakal surung lai kata nini logini borok bor thang ma a logi bor tong ang thujang norong nu gede. Bahai kan norong an nog bisang hapai kya. Hini kwaksa nung kwak sita sa hini thapertang sangkalai no. Ani kali bai Mahadev Ganesh Bisakon puja. He pore Radha Krishna kadoi ang samai tangkha. Samai tang si tam ana khalakya borong ano romunyai tui phai kata himdi tui phai nya se bosaju bai kwak sa man se bosaju nang sai khibunu pu. Nung ke ki mutai pujiwo haja.
ang hanyu Tamno puji. photo rong no ponju to Tam no puji. Mahadev Saraswati হেপরে লক্ষ্মী হেপরে বিশ্বকর্মা পূজা গণেশ যা বাখা অবমান সঙ্গ চংতা Nang bahagi mane dormo khai tong. ধর্ম পটে খালে চংতা Engke nono jokon te borok akromon khlai pro. Bo mahagi akromon khai ke tisa sagadi. বরং অলং খালে আবনো সামাই টাঙি পাইনে বরং আন তাম খালে কে নং তুই হাইকে বরং উঠানো তুই ফাইকালাই নো ওমা বসাজং তুই ফাইকালে आं साकाल को रुं फुबले हिने आं सुंखाता ओइ यं आनो यं रुं खाले आं सुंखाता ओ यं आं साकाल को रुं फुबले पुंगिया सिरिं सिरिं बुफानो गानावन मा तामो पुंगिया साला आं साकाल को रुं खाले साइ फाइदि नंला कालिसे मानजां खाले आंलाय बुथि सारिता आं खाले आनो बुसखांगा रं kurung tu kurung phunuk diyo bahai mane nang kurung ka sai phunuk di साइ फुनुक दि नों कर nang sai je phunuk mangkha माया आ नों mania ba maya ta na कालि हिंखालाय आं बुट न साइ फाइदि हे बरे आं थाका गानाव था मा आनजारे नुता साना नाय हिने बसानो उल्टा फेरगि sasu saya khoyeng le सासि चायाखौ हे बरे बुफा तलाय थाखाय नु बुफा न करा रुं बोले करा न साजुं तै हायदे आनो साना खाय चाय खेब तो आं साकाल करुं साइ पाइथु आनो तै फाइदि हिंगल तैसा तै फाइदका तै फाइगला नु अबसा तो कन्यो कछु फाइका हिंगल बासा जो हेनु याक तो चाय टाका रे वय नन चाय खेब हे सारे हे देन साउस टाका सारे आं साकाल बोले नु माताय बसा नाइता चाय माय अलले बुफा काबा गितलाय थाकुआ बुनानि फाक्ता आनो ele porman mane cha mane cha ini hadi bole tongo hai ke bole sa sa gya sikal matai hnei cha na na yu hnei le bahai kok sil tai mang bro hingala ni oma olole an chare nungsa na naita hene ano bufa phaine wachin khana chachi gei boro bakal ke bulai ke ek ya borong parinda thoi kochok to to ni thui kochok ni bokrong ni thoi kochok koro kochok khangkala ni ta ma khala kya কোনো রকম মাখাগৈ ফাইকা মাখাগৈ নাই ফাই মানছে সাকাল আর আচুর দে বরে বুফাং থলাওয়া বরে বুফাং আচুর দে আচুর রিখা দं অ বছর কান আচুর রিখা সাকাল দं সারে সাপাই সারে গছি দে কয়জন নন খারি হকা সাকাল সরঙ্গই নাই কয়জন খারি হকা ববু ফাইকালে পপ বুতা তো সাহান্য বুই তং ফইবা সিতা পথর কলাই মাসে বুই তখা বুইনা nang afro je bufuruk je kothor kalai ma hake je bui tong furo nang lenga je thanga tam khada si nuda no mokol do he bara buka bute angkale asu sala kotoma rong ne soron bor sana lengi thakuwa lengi thangka leng khu angkale lengi thaku angkale o ma ang botam imang to kha ano botam sakal hene buka o bokoban no horo chongnai sala chongnai nuno dorma ang botin thishane ba himla o ko sakal ba chakha hini hai ano no bui paina se sakal ba chaw hin changnai boro no nini dukhmangka sakni sagadi ani ba o ko khakala beshi jokhon chakha khakala ba bobo haike jokha chakha abo ogu debor ma kaphik phaima logeno khi kopuri ma thaka wah bobo haike kaphik ka bada baslo logeno yakon kachi gene khi kopuri thangka he bora tam khala kya sichai paina oma ano bogobanu tukha bogobanu basi sinai higala sichai paima le khina musukuwa do khakala bo to do ka khang ka tai boro he bora khinan musuka ngala ne khinan thaman bo duty ri tongjak Diri tong tana. Duty. Ini je dokuman ni khakala bo do thino kafi ka ki proof chaka kupru kha. Inga tai boro dokuman kha. He pare biri ara ni tui pheka duty ri tui hangala no. Boro dokuman kha. Khakala dukhuma kha. Bokhor ko dukhuma kha. Yakung dukhuma kha. Iko ta khakala ngala tai. Kok si sai me ya. Mane hama na sai me yang to kutana na. Nung sak ham nok rogro tha thangka doctor go. Doctor thaka. Doctor thang rangri rok busrok baikya. Rangri to baikya no baikya. Busrok baikya na. Abang sai me ya. Sabo naikya no doctor to langge. Doctor thang ko an burima kora naikya. Mama haite na. Ama hai obostha. Je bunai rong ni bumung le nung sai jaman. Sagardi. Abo pogis thang ko. Khorok buri bu hungke bumung nung sinit toda tong sadi bumung sadi ogu deborma sanjit deborma rahul deborma
tei khorok se Uttom Deborma utom ogur borok khorok buri milogoi nono borok buka sajonan buano kafika hakala bo basolo kha ki kopro kha bol khela haigala khitar khano yang wacha o tuna ano bui panja tuna thaporbo tam khala kya sakal de chongi thana hini to sebu odek tunu di phai no epon nogo be khosong thaka do tabu ngkoni ni ang sajak bai kok segana yang tisa hegiri na yang phagiri ya hegiri nang ke bini busajak khani bole ang bin busajak okara ni namala sikalda anama tam sakalang nai sala o serai matai ma pore sa nama no bo simi se saima na nama sakal hine jotono se sikal nei bulayo ni khana bula kebu hinai kiri borong poribar kaisa simin saima na anama sakal hine abo agi saya o serai Susmita Deborma mutai maman pore sa anama sakal hine borok beru obo he tamni bagai obo hai ereng obo ke borok sikal mutai hini borok kok silsa oi obo ke buto khlanya ni nang agi kisa ani walai marok da tong agi kisa ani pisong bai wala jak ani pisong bai ja jagan kok tinya kisa wala jak walai man pore an pisong nama bai gadalia sung bai gadalia kisa mane police ro case ro dilema ba hine borok khala mil khala jaga nama no khala borok sakal hini ber kha tan bagi ma ber bro ma jaga jomini batai tako jaga jumi omo taku bukuk da daga mane ani pi song bai kalai sung ani pita borok bai kalai sunga so kun sok lai chekri mane para kaisen borok ta ingala bo hichaba an pi song juk khalai ana mane ha ke borok kuno jaga ri apur rogole kuno walai mungrok da angkha ihi apur borok bai kun walai mungkuri ke borok norok no mane solchi nai tong ta solchi nai tong borok ana mane bui buthari paina hinika ke je tabuk sikal ni namano je kok silsai tongmani abule nang bo hainang jak bukhawo ang bahainang jak nai sala ana mano hanyo erang tam hini borok sakal hini hin tam hini ana mano erang borok sakal hini ang tini mane ko reporter rong no talangi thangka sung ana ma jodi sakal hingkalai sung tini proof nai hini talang thamani bineo mutai menai bini ubo binama song o mutai menai serainyo khariri hoka mane mutai mane buri mano khariri hoka o srai hai mani kam sab kharka ba bina ma song kam ngai kharka sida borno borok si sai man mutai simas ma yakha boto ma kharna nyale mutai tuti bo bobiang kharsa abon to sungbu hinu suno ma singsab la bo suno pro bo mutai siman ongko botan bagai ma khar ang bo han chau bo mutai siman kale ba bo phunuk di suno phunuk di mutai si khari thangka mutai si khari thangu sakal no kidi jagoi nolo nugu kya thangpro nugya sung borok biang tiba khari ro hoka tam bang khasunga bo saimia ngala chung tini ri putar rong no khobor saka sung mutai siman hingke ba sung nai nyai ta 10 bu nai chu ngko mutai si khari thangka na borok nugulia sung nugulia mutai to khari thangkar buma kalai te setam hini sa anama babong ni aro thangai dukati mumbati sogo yupu ngala nyin busa mutai manja gana khalai to gaham bu thangan hamya bu thanganu Nini bumo? An bungo porna Deborma. Belakna wana ma chingcha kok tu makasai pheki abong kha bishalgar je Deborma kami wo Susmita Deborma umor sokso gya bo mutaiman kha mutaiman man bisingo ereng chini nil bung tang tomo an bung ka Josudaran Deborma Josuda Rani Deborma no ereng sikal nei o mutai manai no kok sil sama banyo o ma hai torchar hai ka tung phlanya ni nangkha urnang lanya ni nangkha kubui ja bo mutai sikal engi tongkha purup da tong Susmita Deborma mane nang mutai mano hungke tani bagai kharna ni nang o tabuk sungmunga jajak tini bini busabutui bini nukhungni bororok koglam salanya ni hni thangka Susmita Deborma mutai manai khari thangka mutai batan bagai khar tamna kirija belaikhna wana ma singcha bu sungmunga jajak mutai se khari thangka pu hingko bo haikeno sini bukugno ba chlogoi khakala bo kapi goi buoi khiro kupuru mani mangpili haipon singo mangpili no sing phunuk malia tini dadak sidak je bujak nai tani bagi bujakha sikal nei sikalia chini borok nang angse silsao
toke tongo kok borok toke sekal natok nei sini saruhi kom thengmani bini angslabai kaimaya buslabai kaimaya bरै naithok nei sekal nei chongoi obaki silsawoi borok no biprom to khayei sikagei buslabai kainani nayo kuno dini sikalia borok sabu sikal hangka belakhin wana ma singsa sungmunga chaijak tipra sarok obahakino sikal mutai hinlai kami kami wo ri friglai bulayei buthalai phoblayei bukhnai silayei belakhin tomung sitrangai tongkha achayei gekapangni takuk tai bukuk chong obahanyo oloy odorok no sarinani nangnai kebo sikal mutai grei tai se proof bo phunugui maiya bo borok sama de tong aborok proof phunung nanglena gobo belekhin sum kotor asaijak norok tinini je mangplik nayei norok bobo hengjaka komini bisingti singhodi obongkha bishalgar blok bai khobjak Robindranath Thakur Debrma Kami ni sinjago orongkha general haikaba ST mix jotono sapulajak kami gobaiken tipara sarok chachara ra oro jotono kheto jumi robo khlaimeya oro kuno hog robo khlaimeya fosol khaimeya jotono nok kubung nanglajak chamung nungmuni tui belaikine bial tipara sarok belaikino chachara ra ngi tongjak samung khlaya hangke mai masaya o kami wo je ang condition nuk phaimani je o kami ni tonghalo mane mangplik mane borongni khuktui ang nuk phaimani je poribesh ni tuyei belakini tipra sarok orongkha kisaro duljak chini ST rok belakini khosorjak nogrok bo asu kaham krei chini tipra sarok ni belakini khairma singsaja ga hapang je tui tongnai tipara sarok no muthangnai hinei je kok sai tongnai rok o kamini bo naikhlai paidi bo haingka go amchayo joto MLA muntiri je tongnai rok dofani samung tangnai rok sinai nuknai rok o amchayo je sikal hnai je bukuk juk je silsa jagai tongmani abono norok visit khai paidi gtini mangplik ni bisingtui norok no angko ksarnai norok jara sinai nuknai rok phaiei visit khaipedi omno somsudon khaipedi gaobono koimung ungnai o channel ni bisingtui kerangchoni takuk tai bukuk chong nai tongnai rok bobo hengjaka tinini mangpli nai tongnai rong jotono hambai khulumka।